Johonna iba afaba wapaw 18 suba saruk. Maram aduna Pilat na Jisubu puthokraga thina fuhalami. Lami singna ibungobu ikai khumnaba oina tingkhangna luhup ama konduna semlaga ibungogi kokta upiraga ngangra naba machugi fi ama inbiraga khurumjari he Jihudi singi ningthau haina ibungogi maida khubakna tharami. Pilat na mapanda amuk thoraktuna makhoida hai yengu mangonda karigumba maral amatta fangde haiba nakhoina khangnanaba aina mahakpu nakhoida pithokliba asini. Matau asumna ikai khumnaba oina makhoina konduna semba tingkhangi luhuptu upiraga ngangra naba fi sethanduna Jisubu mapanda puthoraklami. Aduga Pilat na makhoida hairami yengu mi asi athoiba purohit sing amade famnaiba singna ibungobu ubada cross ta hatlu haina laurami. Pilat na makhoida hai nakhoina samak na mahakpu puraga cross ta hatcharu aina di mangonda maral fangde. Jihudi singna khumlai aikhoigi ain lay wire yathangi matung inna mahakna sifam thoi maramdi mahak masabu isorgi machano pani haijai. Pilat na wadu tabada thoina hena kirami. Pilat na Praetorion da amuk changkiduna Jisuda hairami nahak kadaidagino adubu Jisuna khumlamde. Pilat na ibungoda hairami nahak aingonda wa nganglaroidra aina nangbu thadokpasu ngami cross ta hatpasu ngami haiba nahak khangdabra. Jisuna khumlami mathaklomdagi nangonda pibiramdrabadi aigi ithakta nahakki natik karimatta leiramloidabani. Maram aduna aibu nangonda pithokpa mi aduna hena chawba pap langjarabani. Aduna maram oiduna Pilat na ibungobu thadoknaba lambi thirami. Toigumasung Jihudi singna laurami nahak na mi asibu thadoklabadi nahak Caesargi marup natre. Masabu ningthau semjaba kanagumba adu Caesargi yeknabani. Pilat na wasing adu tabada Jisubu puthoraktuna nung chanba kauba Hebrew lomda Golgotha haina khangnaba wayan fambaida famhalami. Madu aran chakhangba thorang tauba nimitki nimit yungba matam aduwaini. Mahakna Jihudi singda hai yengu nakhoigi ningthau makhoina hai manghalu cross ta hatlu. Pilat na hai nakhoigi ningthau si aina cross ta hatkadra. Athoiba purohit singna khumlami Caesar nattana aikhoigi atai ningthau leite. Adugi matungda ibungobu cross ta hatnaba mahakna makhoida pithoklami. Maram aduna makhoina ibungobu pukhirami. Ibungona masagi cross puduna Hebrew lomda Golgotha haina khangnaba lukangi mafamdu tana purami. Mafam aduda makhoina ibungobu cross ta pang tinglami. Aduga mi atai anibuna amana yetta amana oida Jisubuna mayaida pang tinglami. Pilat na khanghanchi ama iduna cross mathakta thelami. Madu asumna irami Nazareth ki Jisu Jihudi singi ningthau. Che adu Jihudi ayambana parami maramdi Jisubu pang tingliba mafam adu sahar manakta oirami. Aduga madu Hebrew Letion amasung Greek londa irami. Jihudi singi athoiba purohit singna Pilata haijarami Jihudi singi ningthau haina ibiganu. Ai Jihudi singi ningthau ni haina mahakna hairami haina ibiu. Pilat na khumlai aina ikhrabadu ikre. Lami singna Jisubu cross ta pang tinglaba matungda makhoina ibungogi fi singdu lauduna sifai amamamna saruk amamam phangnanaba saruk mari thokna yenarami. Makhoina ibungogi achonba furitusu laurami. Adubu madudi langdai leitaba mathaktagina makha fawba punna saba oirami. Makhoina hairami masidi segaiganusi masi kanagi oigani haibadu khangnanaba laibak yengnasi. Makhoina aigi firo makhoigi marakta yengnare aigi furukidama makhoina laibak yengnare haina ikibadu thungnanabani. Lami sing aduna adumna taurami. Jisugi cross manaktuda mahakki mamaga pokminabi Clopagi nupi amasung Magdalene Mary leptuna leirami. Jisuna mama amadi manakta lepliba mahakna nungsiba sebok adu uraduna mamada hairai. Ima yengu nahakki nachano pa adu. Ibungona sebok adudasu hairami yengu nahakki nama.
Adudagi hauna sebok aduna mamadabu masamaki yumda pukirami. Adugi matungda Jisuna thabak pumnamak loire haiba khangladuna Sastragi wa adu thungnaba hairei. Ai khaurangi mafam aduda asinba angul mahidagi sungba yu thanna yawba ama lairami. Maram aduna makoina asinba angul mahiduda luppa sponge ama hisab machaida lengsingduna ibungogi chinban taana thingatpirami. Jisuna asinba mahidu thaklaba matungda hairei. Loire aduga makok lektaduna aroiba so honkirami. Jihudi singi thorang langba numit oiba maramna hakjang sing adu pothaba numitta cross mathakta leitanaba maramdi pothaba numit adu athoiba numit oirami. Jihudi singna pangtinglaba mi singdugi makhong singdu thudek hallaga makhoigi hakjang sing adu puhankinaba pilat ki mafamda nijarami. Maram aduna lanmi singna laktuna Jisuga loinana pangtingminariba sing adugi ahanbagi amasung atopagi makhong adu thudeklami. Makhoina Jisugi manakta lakpada ibungo sire haiba khangladuna ibungogi khong thudeklamde. Adubu lanmi singi maraktagi amana ibungogi puknopta taana thilami. Khudak aduda iga isinga chentharakle. Nakhoina suthajaba yananaba mamit makna uhauba aduna khangbani. Mahaki sakhi asi achumbani mahangna achumba ngangbani. Haibagi sakhi ama lay. Mahaki saru adu amattasu thudek loi. Haiba sastragi wa adu thungnanaba pumnamak adu thokkibani. Sastragi atopa mafam amada makhoina taana thinkiba ibungo adu makhoina yenglagani haina su hairi. Adugi matungda Arimathea sahardagi Joseph Jisugi sebok Jihudi singbu kibagi maramna lotna leijariba aduna Pilattagi Jisugi hakjangdu puthokchanaba nijarami. Pilatna mahakki haijabadu yabire maram aduna mahangna laklaga ibungogi hakjang adu lautharami. Ahanbada ibungogi nakta ahingda lakhiba Nicodemus nasu Godraska agurga yanaba manam nungsiba thau kilo ahum marirom puduna laklami. Makhoi anina Jisugi hakjang adu lauduna Jihudi singi haunabi matung ina phumnaba manam nungsiba thauduga loinana ananba kabrang fina yomsinduna pullami. Ibungobu pangtingba mafam aduda ingkhol ama leirami. Ingkhol adugi manungda kana amattabu khak thamnadriba mongpham ama leirami. Jihudi singi thorang langba numit oiba aduga mongpham dusu nakna leiba maramna makhoina Jisubu mafam aduda thamlami. Johonna iba